Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 31 Mars. Nou konmans toudswit avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Komisyon Eleksyon in ofisyelman sertifye rezis voter pour sa lannen. Gouvernman Sesel in ganny prezante avek sertifika ki Sesel in vin premye pei ki'n respekte tou kondisyon latransparans dan lapes e ki'n etabli en bon sistenm sirveyans. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, in prezant rapor finansyel anyel 2024 avek Prezidan Wavel Ramkalawan e apremidi ti osi annan Chairman Komisyon Drwa Imen, Bernardin Renaud, ki'n prezant Prezidan Ramkalawan rapor anyel sa komisyon. Touzour dan bilten tanto, Lazans Zesyon Salte ek Lanbelisman in fer en rankont avek bann kontrakter ki fer lanbelisman pour eksplik zot prosedir e sanzman dan nouvo kontra. SNYC pe ankouraz bann zenn pour kontribye anver proteksyon lanvironnman. Nou aprezan vwar bann detay sa bilten. Zofisye an sef pour lanrezistreman kot Komisyon Eleksyon, Sheena Max, in sertifye rezis voter pour sa lannen. Parey i leka toulezan, sa i fer le 31 Mars, parey lalwa eleksyon i preskri anba seksyon 9 Konstitisyon. Pandan sa seremoni, Sef Zofisye Eleksyon, Manuela Amesbury, ti donn reprezantan bann diferan parti politik en kopi sa rezis ki konpri non 73 627 voter lo la. Se dan prezans Chairman Komisyon Eleksyon, Sef Zofisye Eleksyon, reprezantan plizyer parti politik, ki Zofisye an Sef pour Lanrezistreman, Sheena Max, ti sertifye rezis voter pour sa lannen. Parmi sa 73 627 voter ki'n anrezistre lo rezis voter pour sa lannen, pli gran group i sorti dan distrik Anse Etoile, kot i annan 4033 voter, e Port Glaud li i distrik avek pli pti group voter avek en total 1980. Lobzeksyon i en lot prosedir anba lalwa eleksyon, i en drwa ki'n ganny donnen avek bann sitwayen pour zot fer. Alors, konman en sitwayen, si nou konsernen avek bann lakantite dimoun ki pe reste dan nou distrik, or ki pa pe reste dan nou distrik, selman i annan anrezistre, nou vin devan. I annan sa prosedir lobzeksyon. Zis parey nou pou al kot sant lanrezistreman, nou pou dir avek sa zofisye, mon pe vin fer en transfer, or mon pe vin fer en koreksyon. I zot drwa osi pour zot vini dan nou sant lanrezistreman e dir, mon pe vin fer en lobzeksyon. En lobzeksyon kont non tel dimoun, akoz sa dimoun, son non i anrezistre dan sa distrik, me i pa pe reste dan sa distrik. Avek selman 179 zour avan eleksyon ki pou fer le 25, 26 ek 27 Septanm, enn bann defi ki Komisyon Eleksyon pe rankontre, se ki bann zenn ki pou vote pour premye fwa pa pe vin anrezistre. Dapre National Population Database, i sipoze annan 1607 zenn ki ti pou ganny 18 an pour lannen 2024. E ladan, dan sa 1607, i annan 241 ki'n turn up pour anrezistre. I enportan osi pour mansyonnen ki dan sa 1019 nouvo lanrezistreman ki nou ti gannyen lannen pase, i annan 931 first time voter. E sa i enkli bann ki pa ti anrezistre pour 2020, eleksyon 2020. Savedir bann zenn ki'n ganny 18 an, i annan bann still depi 2021, in ganny 18 an 2022, tousala prezan ki pe vini. Menm si nou servi NPD la, sel lenformasyon ki nou annan i the statistics, konbyen, e i detay sa bann dimoun. Letan nou pe dir detay, zot sinyatir, zot non, zot dat nesans, zot gender. Nou napa ladres sa bann dimoun. OK? Ki fer li en pe difisil pour ou kapab fer en pe legzersis targete, pli targete ou kapab dir. Nou napa detay sa bann dimoun. Me par kont, letan ki nou al dan distrik, letan ki nou al dan landrwa travay, la ki nou ganny en pe sa bann lenformasyon. Menm si Komisyon Eleksyon in sertifye rezis voter pour sa lannen, sa pa vedir ki dimoun pa kapab vin anrezistre ouswa fer lezot tranzaksyon tel ki lenspeksyon ouswa transfer ek koreksyon. Sa ki'n fer en tranzaksyon sa lannen, i pa pou feature lo sa rezis. En zenn ki'n anrezistre Zanvye, i pa pou aparet lo sa rezis. En madanm ki'n fer son koreksyon Zanvye, sa koreksyon pa pou efektye lo sa rezis. Me par kont, i ava efektye lo rezis ki pou sertifye an preparasyon pour eleksyon. I annan en lot rezis ki pou al sorti. E mon pou osi demann bann zenn, tou dimoun an zeneral, annou pa esper dernyen ler apre pour nou tou panik. Zis pour fer rapel, pour dernyen eleksyon ki ti fer an 2020, ti annan 74 634 voter ki ti anrezistre. Sa i en rediksyon 1007 konpare avek sa lannen. Se pour sa rezon ki Komisyon Eleksyon in donn son langazman pour entansifye ledikasyon voter e sivik la ki eleksyon pe aprose pour ankouraz bann ki pa ankor anrezistre pour vin anrezistre. Sesel in ganny rekonnet konman premye pei pour vin an konformite avek standar Linisyativ Latransparans dan Lapes, FITI. FITI i en zefor global pour ed bann pei akonplir e mentenir latransparans dan zot sekter lapes. Dan en seremoni ki ti fer ozordi bomaten kot Mize Listwar Nasyonal, en sertifika validasyon ti ganny prezante avek diferan akter prensipal ki enplike dan sa lendistri. Sete Direkter Egzekitif dan Sekretarya International Fisheries Transparency Initiative, FITI, Sven Biermann, ki ti prezant sertifika validasyon avek Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, e osi bann reprezantan lokal FITI, pour endike ki Sesel in vin premye pei dan lemonn ki'n respekte tou kondisyon latransparans dan lapes e ki'n etabli en bon sistenm sirveyans. FITI i en zefor global pour ed bann pei akonplir e mentenir latransparans dan zot sekter lapes. Bann pei ki zwenn FITI i ganny akse avek zouti pour ranforsi latransparans, kot zot servi bann standar FITI, lesel linisyativ mondyal ki defini ki lenformasyon lo zesyon lapes i devret ganny pibliye lo internet par lotorite piblik. Anba sa linisyativ FITI, Sesel in asire ki bann lenformasyon enportan konsernan sekter lapes, ki enkli lakor akse, evalyasyon stok pwason e kontribisyon finansyel, i disponib e aksesib piblikman. Montre ki Sesel i en pei ki kredib, en pei kot lenformasyon ki donnen i lenformasyon ki vre. Ou konnen? En pei ki i annan en partisipasyon ek tou son bann sitwayen. I donn nou en bon limaz rezyonalman e enternasyonalman konman en pei ki enterese ek labonn gouvernans. Plis latransparans dan lapes i osi permet en gouvernman pour fer plis desizyon enformen e pour lezot akter partisip dan sa legzersis sirveyans. I osi ede pour anpes koripsyon e lezot aktivite ilegal, tel parey lapes ki pa'n raporte oubyen ki pa'n ganny regilarize. FITI has not only elevated the standards of governance within our industry, but within our country, I may say. The message is out there that being transparent is not just something, an accolade, something that we walk out with and we are proud of. It is something that translates in real benefits to our country, to our industry, because it becomes a credential, a tool that gives credit to what we do, that supports all the other efforts that are made throughout the sector. So the multi-stakeholder group have been amazing, because sitting around the same table with me, saying all the time, "First of all, we must fish. Don't tell me not to fish, we need to fish." And the other side saying, "Yes, fish, fine, but let's do it properly. Let's tell the world what we're doing." Pour le moman, Sesel i parsyelman konformite avek bann standar FITI e i pe vize pour mont pli o ankor. Pour kapab fer sa, Direkter Egzekitif FITI, Sven Biermann, in dir ki zot in idantifye plizyer landrwa kot plis aksyon i neseser pour mentenir e enstitisyonaliz latransparans. Seychelles has already laid a remarkable foundation for public access to fisheries information with SFA's Fisheries Management Information System. There is huge potential for this tool to become the central piece of an information sharing strategy within the country. And we hope that the FIMS will grow to this one-stop shop of all fisheries information, where every interested stakeholder whether in the country or outside, the media, civil society can go and find out what is happening in the fisheries sector. And to make fisheries transparency and fisheries information available to everyone, every time and everywhere. Second, there is more work needed to make sure that we are moving from transparency to real impact on the ground. It is important to know what is happening in the sector, but that is an intermediate step. FITI in osi lans lapel avek group ki konpri plizyer akter dan sa sekter pour vin pli proaktiv. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, in prezant zot rapor anyel 2024 avek Prezidan Wavel Ramkalawan, State House, tar apremidi. Sete dezyenm depite gouverner Mike Tirant e zofisye kominikasyon Stephanie Morel ki ti akonpanny Gouverner Abel. Sa prezantasyon i fer tou lafen Mars, kot la gouverner i donn Prezidan en leksplikasyon bref lo sak sa bann rapor ki ganny prezante avek li. Rapor anyel Labank Santral i montre en mizazour e gidans lo direksyon stratezi Labank Santral li menm e osi polisi dan ki fason ki devlopman lekonomi ble dan pei. Rapor li menm li, i pa'n sanz bokou. E nou ki nou'n fer, se ki nou'n fer sir pour dir zis nou'n donn tou bann lenformasyon ki'n deroule dan lannen 2024, konpare avek lannen 2023. E i annan bokou bann sif ladan ki pou montre ki bann sanzman ki'n arive, ki bann landrwa kot lekonomi in perform pli byen, ki'n perform en pe pli mal. Me osi pour donn en pe plis lenformasyon lo ki'n pase dan lannen 2024, lo kote loperasyon Labank Santral li menm li, e nou bann konponan eksteryer, bann lenstitisyon ki nou deal avek aleksteryer osi. Tou le lannen, nou annan en kantite landrwa kot nou bezwen met nou focus lo la konman Labank Santral. E nou landrwa prensipal se lekonomi, se pri, stabilite pri, e sa i parmi enn bann keksoz ki pli enportan pour nou, e sa i nou manda. E nou war pour dir bann performans ki nou'n fer in ede pour anmenn en pe sa stabilite, menm si ti annan serten defi. Dan rapor li menm, nou osi enkli rapor finansyel Labank Santral, e osi nou enkli rapor rezerv, performans rezerv ki'n arive dan lannen 2024. E Prezidan in byen apresye soumisyon rapor ki nou'n fer li an liny avek lalwa, e i osi donn nou sa lankourazman pour kontinyen sa bon travay, sirtou ladan bann peryod difisil, e i donn nou tou sa lankourazman pour tou bann staff kontinyen debrouye, travay pour tou le lannen kapab fer sa aktivite vin en sikse. E Gouverner Caroline Abel in osi prezant zot rapor anyel 2024 avek Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne. Sa ti fer bomaten kot Lasanble Nasyonal, Ile du Port. Labank Santral pou osi zwenn avek medya kot i pou prezant plis an detay sa ki annan dan sa rapor. E osi State House apremidi ti osi annan Chairman pour Komisyon Drwa Imen, Bernardin Renaud, ki'n prezant Prezidan Ramkalawan avek rapor anyel sa komisyon. Dan sa rapor, ki osi lo sit web Komisyon Drwa Imen, i enkli kwa ki sa komisyon in fer pandan lannen pase, defi ki zot in fer fas avek, bann lakonplisman e ki zot in planifye pour lannen 2025. Msye Renaud i eksplik bann pwen for sa rapor e en pe detay bann konplent ki zot in gannyen lannen pase. Nou pe demann plis resours, be nou konnen pa pou ganny kantite resours ki nou le, me sa pti git ki nou gannyen, nou'n fer nou mye avek. Par egzanp, sa pti git ki nou annan, menm en dimoun, de dimoun, nou'n fer, nou'n al obzerve, vizit bann kaso, bann prizon, bann landrwa kot detenir dimoun. Nou, nou pe ensiste ki ou bezwen detenir dimoun dan en fason dignifye, o minimum. Alor nou pe fer sa monitoring. E dezyenm, nou pe fer sir ki bann dimoun pa tro konpran human rights e sirtou chart dan nou konstitisyon. Nou annan en progranm ledikasyon, nou konmans ek bann zenn marmay, nou al dan bann lenstitisyon, e bann plizyer lenstitisyon nou ale. Trwazyenm osi, dan nou bann sistenm konplent kot dimoun i vin dir nou zot in ganny serten problenm. Nou al koz bann lenstitisyon, nou fer bann analiz avek zot, nou koz avek zot, bann rapor, pour nou sey rektifye bann konplent ki vin kot nou. E natirelman, nou annan nou departman ki fer nou administrasyon, finans. Anfen, i annan bann konplent ki nou regarde, nou fer ledikasyon, nou fer monitoring, e nou annan en departman legal ki revwar bann lalwa, fer komanter lo bann lalwa, gete bann defayans ki nou krwar dan bann lalwa, e nou ekrir bann rapor lo la. I annan definitivman 10 konplent ki mon konnen nou'n retenir, nou'n retenir. Mon eksplik zot byen, Martin, dimoun i vin kot nou, nou fer bann analiz, sa bann keksoz. I annan otomatikman i pa tonm kot nou, nou refer li avek en lot landrwa, isi laba. Apre i desann, desann, ziska i reste son kor, i vin en pti git. Prezan sa pti git, en case i kapab pran nou 6 mwan pour travay lo la, to get the facts. Komisyon Drwa Imen i diferan, i pa en landrwa ki advocate pour drwa dimoun. I pa parey ONG, i annan en lenstitisyon nasyonal ki son operasyon i baze lo en lalwa. Nou pa kapab fer en statement, en fraz, dir en keksoz, si nou pa'n al verifye sak eleman sa fraz. Apre nou fer en rapor, dan sak ka, en rapor avek bann rekomandasyon ki nou anvoy dan sa landrwa. Toultan nou ganny sipor total gouvernman, bann minis, enkli Prezidan, pour sey fer nou louvraz fer byen. Be parey mon pe dir, nou lanmen dan zis de, nou fer kantite louvraz pour fer marse. E si ou le dir, dan moman kritik ki pe ete la, nou sa nou bezwen analiz ansanm pour vwar. En sel pei, en sel pep, nou tou nou pa dan menm direksyon. Bernard Sullivan, ki ti ganny arete yer Dimans kot son lakour Beau Vallon, in ganny large bomaten. In dir avek SBC ki napa okenn sarz ki'n ganny mete kont li e ki son larestasyon in deroul dan en fason profesyonnel par bann zofisye lapolis. Nou a rapel ki semenn pase, MNA distrik St Louis, Satya Naidu, ti fer en konplent avek lapolis swivan en video ki ti pe sirkile lo rezo sosyal, kot i dir sa dimoun dan sa video ti pe fer bann remark derogatwar e rasis kont li e son lorizin. Nou kontinyen avek nouvel. Kontrakter ki'n kalifye dezyenm letap nouvo kontra lanbelisman ti zwenn dan en rankont bomaten avek zofisye Lazans Zesyon Salte ek Lanbelisman. Sa rankont i an preparasyon pour zot prezant zot dokiman pour esey ganny kontra lanbelisman. Sa rankont ti fer, parey mon'n dir, bomaten Roche Caiman. Lazans Zesyon Salte ek Lanbelisman i responsab pour anbeli serten landrwa tel ki lavil Victoria, Roche Caiman Sport Complex, Airport e Providence. Kontrakter ki'n kalifye pour dezyenm letap pour tender netwayaz ek lanbelisman ti fer en rankont ek zofisye sa lazans. Sa i an preparasyon pour prezant zot dokiman pour rod en kontra. Bi sa rankont i pour sansibiliz sa bann kontrakter lo bann diferan letap prosedir, sanzman e lobligasyon dan nouvo kontra lanbelisman. Zot konman bidder, zot annan drwa pour zot dir, mon pa pe satisfe ek vizit, mon anvi ariv bout pour bout. Manager Zesyon Salte, Christina Dora, i eksplike ki netway bus shelter e pey lasirans i parmi sanzman ki LWMA i anvi ranforsi dan sa nouvo kontra. Par egzanp, bann kontrakter ki pe fer lanbelisman, i pour zot responsabilite pour zot fer sir ki zot osi netway bann bus shelters, sirtou parey dan lavil Victoria, nou annan bokou bann bus shelters. Nou bezwen fer sir kontrakter pe pey lasirans kot ler i ariv en aksidan lo semen, kot zot kraz en vit transpor, zot lasirans i a kapab kouver. Kontra pou ranforsi ki zot servi sa net, pour ler zot pe koup zerb, ki zot pa andomaz propriyete piblik ouswa propriyete prive. Nou pe ankouraz zot pour zot annan transportasyon. Akoz ki mannyer ou pou vin travay lo en sit, ou napa en fasilite transpor, ki mannyer ou pou anmenn ou bann zouti, par egzanp, lo sit? Si i ariv en lensidan kot ou bezwen prezan lo sit, ki mannyer ou pou arive? Fer zot plan travay, e nou pe osi ed zot, nou pe zwenn zot lanmwatye kot nou pe ofer zot en training. training pour kapab ed zot pour vin sa kontrakter lo sa standar, pour zot kapab osi delivre zot travay ki nou pe demann zot pour fer. Madanm Dora i osi eksplik lot letap prosedir apre sa rankont ozordi. Nou pou konmanse avek issue sa bann kontrakter avek bann bidding document ki pou konmanse apartir lafen Avril. Apre sa, once ki nou'n fini issue zot sa bann bidding document, nou pou kontinyen avek nou bann meetings avek vizit ki pou mandatwar pour zot tou ki pe partisipe, e sa i pou kontinyen an desandan dan mwan Me. Ki by later Zen, zot pe kapab soumet zot dokiman pour kapab ganny evalye. Stéphane Barreau i enn sa kontrakter ki'n kalifye pour dezyenm letap, i donn son reaksyon apre sa rankont. Gran sanzman, plis responsabilite, pli bokou mendev, dir ou bezwen lev standar travay, ou bezwen, si ou annan travayer, rod liniform, fer sir ou annan tou bann road safety, bann keksoz, dimoun ki annan leksperyans dan ortikiltir, ki mannyer pour tay bann feyaz, ki mannyer pour plante. I pran en pe plis travay birokrasi. Work program, work plan, ou bezwen pension fund, sekirite sosyal, tou sa bann zafer, ou konmsi vin pli responsab. Mon pa war li tro konplike, mon, i zis ki zis ou swiv zot bann prosedir. Sa nouvo kontra ki ekspekte konmanse an Fevriye lannen prosenn pou dire pour en peryod 5 an. Bann zanfan Pralen apartir laz 7 an in donn koudmen pour plant bann mangliye blan kot lanmar Mare Durantot, Au Cap, dan distrik Baie Sainte Anne. Sa landrwa imid i enn ki Departman Lanvironnman ek Sanzman Klima pe donn en pe plis latansyon, e i paret ki sa bann mangliye blan i plan ki pe fer pli byen laba. 200 pti plan ti ganny plante. SNYC in organize ki en group en senkantenn zenn Pralen in al plante laba konman en aktivite pour ed sa bann zenn devlop plis sa labitid pour fer travay volonter dan lakominote. Menm keksoz pour fer La Digue e Curieuse. Ti annan en group ki ti vin plante dan sa menm landrwa 2 mwan pase pour lazournen landrwa imid. Me ziska prezan, i napa personn ki'n adopte sa landrwa. Sef Egzekitif SNYC, Albert Duncan, pe konsider sa lide. Nou anvi get dan bann posibilite pour sa bann zenn adopte sa bann landrwa, pran responsabilite. Akoz nou bi se pour sa bann proze pa vin en one-off, selman toultan i annan kontinyasyon. E lezot zenn osi i partisipe ler zot war sa bann keksoz pe bouze. So, nou anvi entansifye nou bann progranm, aktivite lo Inner Islands, e sa i enn sa bann aktivite ki nou'n progranmen pour sa lannen. Nou'n ganny sponsorship anba en proze UNDP, Global Defenders, e sa i enn bann aktivite. I annan lezot aktivite osi, parey konpetisyon photography, i annan en pti dokimanter tou nou pou fer. So, i en seri aktivite, en seri progranm ki nou pe fer pandan 6 mwan pour anmenn awareness lo bann issue lanvironnman. Dan travay Lasanble Nasyonal pour demen ek apredmen, Vis Prezidan Ahmed Afif pou reponn kestyon dirizan lopozisyon Sebastien Pillay konsernan Assomption. I oule konnen si i annan okenn lagreman biosekirite ki'n ganny sinyen oubyen pe ganny konsidere sinyen ant gouvernman Sesel, reprezante par Seychelles Island Foundation, SIF, e sa devloper Qatari ki pe fer proze lo Assomption. Apre, Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, pou vin reponn plizyer kestyon konsernan bann size ki annan pour fer avek son minister. Osi lo progranm, i annan kontinyasyon deba lo prozedlwa Seychelles Made Bill ek de mosyon. En group danser e mizisyen Seselwa in fer en performans moutya kot en festival enternasyonal Liverpool an Grand Bretagne ki'n terminen de trwa zour pase. Sa ti kot Angel Field Festival 2025, en lasemenn lar e kiltir kot Liverpool Hope University's Creative Campus ek The Capstone Theatre. En lasemenn kot in annan divers lanmizik, lar, film, ladans, latelye ek diskisyon lokal konman enternasyonal. Bann partisipan in sorti en pe partou atraver lemonn, tel ki Lalwizyàn, Lanmerik, Lafrans, Lasin, Nizerya. Bann organizater in dir ki moutya, ki UNESCO in deklar konman en leritaz kiltirel, i plis ki en ladans, i en lekspresyon profon laliberte, rezilyans ek linite. Mersi pour ki'n swiv bilten, pas en sware agreab. Bonswar.